Bekkunore juju ar pattoro turo aro ekko nuo videot. Te ei video bo olode Bank Nifty bot hilli sombar hilli mane hi guri pare, 2 tarigot hilli hi guri pare, sibe pare aide. Te video bo gom lagile like guri diba, share guriba, comment guriba, siyen homme mane. Te mudot parbari strategy an tomare dongor. Tumi strategy ano judi tenga hamei parode oi, hameibar chesta goccho. Te mui jidikken guri strategy an loi trade long, longor oi. Mane and mui profit ot agong. Te mui iyot tomare mui market an psychology bujei dim, aro hilli hi guri pare, siyen bujei dim de. Te tumi video bo gome dale seyo, last edi degede seyo, hilli sidikken gurinei tumiyo market anot buji pariba. Te patte mui judi 4 gontat jange oi, 4 hours. 4 gontat gele market an hi gorer? Market an ekkan trend line, ei trend line no bangi jiyegoi already. Trend line lo bangi jiyegoi, toledi support loi uguredi jalloi. Mane market an bullish market agede aide. Mane bullish market an, bullish market agede. 4 gontat gele dega jatte hi market an bullish. Te judi mui ini judi clean goronge oi, guri gurai, market an dega jatte hi bullish. Te hilli tumi trend line judi ittun dalonge oi, mui ittun trend line dalile market an do degonge bullish market de. Ei se bidire market an uguredi jeyegoi, bar bar iyottun rejection lor. Te iyen mui mark guri ragem. Te se poredi ei mane iyegan gorongotte mane market an hi guribo hilli. 1 gontat jange oi je siyen. 1 gontat gele ekkena iyen thik gora porer. Body bo. Ei body bo. Ibot ittun, ittun, ittun jar, thik age. Te poredi degongotte hi? Iyot jene ittun durinei suru oyede he sideway market. Hil sideway market. Te poredi mui 15 minute-ot jang. Edekken guri analysis goronne aide. Te iyottun degongotte iyot do sideway market. Mui judi hombarettun durinei sideway market degong. Sideway market degongotte 24 tarik, 24, 25, 26, 27. Prothom first-edi di move de, toledi eboredi modde season-ot move de, te eboredi sideway market oi. Thik age, siyen bucchong. Te poredi mui judi 5 minute-ot jange oi, 5 minute-ot gele mui ekkan mark gurim mui de closing, closing, high, low. Te enuju high gocche de iyot. 1 minute-ot jang. Iyot high di gocche de idu. Idu high. Se mark guri ragem mui. Te entry lode ekkena mane sin toma knowledge-ano ugure, hundi SL agon sini toma knowledge-ano ugure guri de. Te low gocche de iyot. High gocche de idu, low gocche de idu. Te and close oyede idu market-tan. Te ini do, ini mui mark guri ragongor. Ibe mui ranga ye dinei ye gurim. Ibe close gocche de idu. Te ini mark guri ragong. Market-tan same sedokken guri sulibo tumi judi janode oi. Te eporedi degongotte hi sideway market-tai morning season-ot first-e udiboyo ikko move dede hi 9tattun durinei ei market-tan sangotte ai first-e. 9tattun durinei, 9:15ttun durinei, 9tattu 10ta bidire ai de. Se bidire ikko move dibo. Te ei market-tan judi sange oi, ei market-tan olode iyot. 30 tarik, 29 tarik. Ei diyen market sang de. 9ta, 9:15. Iyot. 9tattun dhurinei, 9:15ttun dhurinei 10ta song. Prothom first move-po 9:15ttun dhurinei 10ta. Te second ekko move dede. Ene time ani mone rageba de ade. Di tin din ba ser din, pach din. Pach din do no sole, di tin din sening guri sole de ai. Te 11tattun dhurinei, iya, 11ta hi? 12tattun dhurinei move dede 1ta song. Te thik age. 9tattun dhuri, iyen olode 9tattun dhuri 10ta. Ei mui tomare secret iyegan bujei dongotte. 9tattun dhuri 10ta, 9:15ttun dhuri 10ta song. Te iyot sang, move dede. 12tattun dhurinei, ei toledi se paro, 12tattun dhurinei, te move dede 1ta song. Ei se bidire move dede. Mane pass gorede ai, mane jaide ai de market-tan. Te lastedi hi gorede? Lastedi sideway market thai de. Te judi janode oi SL long, SL hunting gore. Ei 2ta poredi SL hunting. 2ta poredi SL hunting an solede de. Market-tan sening guri soler. Te market-tan ei bidire age, ei bidire age. Te mui hilli trade lole. Te arekkan tomare se strategy an mui porobottidi sin jani dim. Ei mane se strategy an olode iyan gurinei mane low ar high an judi hanjari hanjari thaide oi hi oi, te iya, mane low ar mane closing ar low gan judi hanjari thele hi oi, te closing ar high an judi durot thele hi oi, ba closing ar high an judi hanjari thele hi oi, se strategy an mui tomare porobottidi jani dim. Siyen ekkan psychology agede. Te market-tan hilli hi guri parer? Market-tan hilli hulile bullish market, mui jedokkon song 5 minute-ot je jai, jedokkon song ei uguredi, ei EMA an agede noi, EMA ano uguredi jedokkon song no nigile, sedokkon song mane mui bearish them ede toledi, ei level-lo song, ei level-lo ar ei level-lo. Iyot ekko level age, ei level-lo edokken guri dile iyot ekko level oi. Ei se level-lo song mane mui bearish thei aide. Te ei siyen oi, hilli market-tan tumi hidikken guri ham guriba siyen do hudilung. Ei low, closing ar low ganot diyen milinei ham guriba. Te mane first target obode hi? First target obode opening an, opening anottun first target olode low anottun, iya, closing anottun ham guriba. Second target olode low anottun ham guriba de, mane low gocche de siyottun ham guriba de. Low do degongotte mui idu gocche goi. High an long de. Ei high an, te iyottun ei high an long. Mane ei high ani longotte aide simple gurinei. Te tumi iyen bor gurinei mark gurile guri pariba, siyen toma ugure. Te hilli mui edokken guri ham gorong. Iyottun judi reversal ledi oi, first-e SL lo hebo toledi, poredi uguredi jebogoi, ei sani guribo de. Ei siyeno ekkan hodilung, tumi sedokken guri tumi trade guri pariba. Te bekkunore juju ar patturu turu janei mui video bo iyottun guri dongotte ai.